Eskilerden kalma çok kıymetli bir tariftir bu. Özellikle Covid sonrası geçmeyen öksürükten bence hepimiz muzdaribiz. Ve tabii ki sürekli de ilaç kullanamıyoruz. Bu yüzden bir tane kara turbu, biraz zencefili ve çok az da zerdeçalı bir kaba alın. Üzerine de balı ekleyip bir gece bekletin. Turp suyunu salacak. Bu öksürüğünüze gerçekten çok iyi gelecek. Zerdeçal ve zencefil de çok iyi birer antioksidandır. Hastalıkların arttığı bu dönemde mutlaka evinizde bulundurun ve günde bir kaşık tüketin. Şifa olsun.